Tutut. Widih, lihat teman-teman, kita menemukan mainan. Wis, lihat, ini bus Tayo berwarna hijau teman-teman. Tayo tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, mari kita cari mainan yang lain. Tutut. Wehehe, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan. Wow, mari kita lihat lebih dekat teman-teman. Widih, rupanya ini mainan berlumpur teman-teman, berwarna merah muda. Wow, lihat teman-teman, keren-keren sekali. Widih. Oke teman-teman, semua mainannya akan kita kumpulkan ya. Setelah itu akan kita bersihkan. Langsung saja kita masukkan ke dalam keranjang ya. Wis, mantul. Wow, keren sekali. Wis, lihat, ada mainan keren. Wow. Wadidaw, ada mainan hewan. Wis, mantul. Widih. Semua mainannya akan kita kumpulkan ya. Setelah itu akan kita bersihkan. Widih, yang ini keren sekali. Wow. Widih, lihat, ada mainan hewan lagi. Wow, keren sekali. Oke teman-teman, sebelumnya jangan lupa subscribe, like, and comment ya teman-teman. Widih, mantul. Wow. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Langsung saja kita kumpulkan ya. Wow, lihat teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang mari kita bersihkan. Let's go. Wih, lihat teman-teman, kita menemukan air bersihnya. Langsung saja kita bersihkan ya teman-teman. Wow, keren sekali. Langsung saja kita kucek-kucek sampai bersih teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini helikopter. Berwarna kuning teman-teman. Wis, mantul. Kita taruh di sini ya teman-teman. Kita lanjut lagi. Wow. Widih, lihat yang ini. Ini bulldozer. Wis, mantul. Kita lanjut lagi ya. Wow. Wadidaw, lihat, ini truk molen. Wis, mantul. Wow. Widih, lihat teman-teman, ini mobil off-road. Wow, keren sekali. Kita lanjut lagi ya. Widih. Wow, lihat, ini mobil derek. Widih, mantul. Kita lanjut lagi. Wow. Wehehe, lihat teman-teman, ini truk tangki. Widih, mantul sekali. Kita lanjut lagi ya. Wow. Wehehe, lihat, ini truk oleng. Wow, kita kucek-kucek lagi ya teman-teman, supaya lebih bersih. Wow, sudah bersih.
kita lanjut lagi. Widih. Wow, ini truk molen teman-teman. Widih, mantul sekali. Kita lanjut lagi ya. Wow, lihat yang ini. Ini truk tangki. Widih, nice. Kita lanjut lagi. Wow, besar sekali. Widih, widih. Lihat yang ini teman-teman. Ini pengangkut eskavator. Wah, mantul sekali. Wah, ada mainan hewan. Widih, ini seekor gajah teman-teman. Wow, mantul sekali. Kita lanjut lagi. Wis. Wih, lihat, ini bus Tayo. Bangun. Selamat pagi, Tayo. Selamat pagi juga, Rogi. Kalian bangun pagi-pagi sekali? Wow, keren sekali. Kita lanjut lagi. Wow, ada mainan hewan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini seekor sapi. Widih, sapinya bergoyang-goyang teman-teman. Kita lanjut lagi ya. Wow. Widih, lihat teman-teman. Ini truk tangki Pertamina. Wow. Kita bersih lagi ya teman-teman. Sudah bersih. Kita lanjut lagi ya. Wih, lihat teman-teman. Yang ini keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Ini kapar layar. Wih, mantul. Wow. Wadidaw, lihat teman-teman, ada motor balap. Widih, keren sekali. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Wih. Wow, ada bus Tayo. Tidak apa-apa, Rogi. Aku merasa bersalah karena kau mogok. Tidak, bukan salahmu. Aku tidak akan menyelesaikan ruteku kalau bukan berkat bantuan. Kita menemukan 2 bus Tayo teman-teman. Widih, ini yang terakhir. Wow, sudah bersih. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye-bye.